getenga bono ngongonya koramika ase nyenchonga egona akorerete omweshimiwa nori person obaria barongo chikura akabwata akaira chikura ekeraira chikura baminto bagita batari itagiye tikondigereri no ondegetenga nini paka abasani bari bo twakora chikambe inabanya kubura nginko kora getenga baminto neri njakora chikambe mono bono ngosorora omweshimiwa barongo inchu torore abantu twakora chikambe nainde noro chepara bune rusumbwete iga twachandikire mono tafakari mwishimiwa obadia gaki inchu torora mnanga kituchandike tangana ngaki aende first of all baminto gaki bitware gukora chikambe no mwishimiwa igokwarite irangaki abantu bo sipi bari bakora chikambe last mo barigereri bono mwamari mwatoira mogongo ndeo yatunyarire no otolisiko paka bono twakumetinga mchandikio baminto gaki igo mwishimiwa inchu tokororona ngaki ogotokonya kugetenga abantu bakoromeka nainde getenga muntu ase CDF muntu kugetenga tayoro abachumbe bonsi bibaruro kurugetenga rasmi iri representative webero sai tunaria bono nturanya representative kurugetenga am crying na ino mwishimiwa onye kuranje inchu paka getenga oromina ngaki ogotokonya kurugetenga ga chifamily so twagwa chifamily paka bono no uweso yoko somino na abana yonsi yatu sinira aina ara mararamika itu togukwana ntuna abantu bagetenga gona kwana kwani hapa yagetenga mwishimiwa tafadhali inchuro ra iri kwalite litwa chita Maya Sports Club ari batotenga ngo to chali uri ntuganya konyora bokonyi bonde bwense abantu bo bagocha abandi paka bari bandi basoire ime bono bakuboni ngatata inuma kuna bono ngutoji wakera kasi yago moranga Bernard tukuji wakera chisingi batotebia aya ngange tugetenga kokana ngutugire igana ntuganya konyora bokonyi bonde bwense tafadhali tunakuahidi oroenga ngaki ogotokonya mwishimiwa nentura riko chokorana ngaki mapunda gochokorigasi wachandikire boga bipara yatusungwire amatobe tuguchandika kwanza munanzi bwate buchando imbwate nene mwishimiwa na tebete kuri mapema bono kumetinga bantu kibono bakwende kuligire bunanchi toba se konranga busana se njo muntu wesoka ko hapana inchena akorete gas kirosafi nenga tukwa kwande komo naye saini ya butupu tuliongea na wewe bono saa hii yabere problem kwa konyora nturi kwa konyora no ngake saa hii nkuja kureto nga wae mwishimiwa ko ofisi style ngabuni to ajite gari na ofisi yao ngacho one time baki ya kwa wate ni tingisi kuya sande kwa kito ogatulige kwa bata kwa teka tuji tuma ile vechi transport para pia au James na yanga at that point akatoachi promise ngafika ange appointment naji kwa attendant igono sai am crying igo mwishimiwa tafadhali okonye nende toligereri ntuna abantu twakorete chikambe noroche kenyotia getenga buna bakanya goteba ga twakorete chikambe usiku na mchana abantu tokora abandi balima abandi balisiku bona abandi bo bakorera bakabakubuna bono ngairende ngakitu nakikare gose baminto